f uselwem tessiɣem i uḥenjar ameẓyan, neɣra dayes tamɛawent-nwem ak uḥenjar ameẓyan i yeǧǧan d amrus-nneɣ marra. Nettqadar s waṭas tamesmunt n Anya lilmusiqa tterbawiya, x tzemmar-nnes i teg ak uḥenjar ameẓyan, lianna aḥenjar ameẓyan netta d aryaz n tiwecca, u nettqadar marra ccuraka-nneɣ i yewcin fus i uḥenjar ameẓyan, u tamnust n uḥenjar ameẓyan wa yeǧǧi bu n jemɛiyat n tmesmunt n Anya waha, netta d lmesuliya-nneɣ marra, ad negg fus-nwem deg ufus-nneɣ d ufus n iɣezdisen yeḍbaren bac ad nuyar s uḥenjar ameẓyan ɣer zdat, ad t-nejj ad yiri d ij uḥudri yejhed, ɣar-s ttiqa deg ixef-nnes, deg iman-nnes, ad iqeddem ca n leḥwayej tiṣebḥanin i yixef-nnes, i d lmujtamaɛ-nnes, u ttqadareɣ kenniw s waṭas. Iɛjeb-ayi ad ḥḍareɣ, iɛjeb-ayi ad ssiwreɣ s tmaziɣt, u ad ssiwreɣ s yisem n temɣart n tmaziɣt. Tamɣart tamaziɣt. Tamɣart tamaziɣt, nettat tedda teḥḍar. Tamɣart tamaziɣt, iḍennaḍ tuɣa d tamjahedt ak yimjahden, nnhar-a tegga afus afus akked umas aryaz, tɛawan ɣef yumi n tmurt-nnes, tiwecca n Setti Mass ad tiri ḥsen zi nnhar-a. U bac ad tiri ḥsen zi nnhar-a, bac ad tiri ḥsen zi nnhar-a, tarewwart-nni ibellɛen, wa ntraja ḥedd axar ad tt-yarẓem. Ad tt-narẓem s ufus-nneɣ, ad tt-narẓem s tzemmar-nneɣ, bac tiwecca ad niri ḥsen, bac ad tarẓem tewwart, ad temɣar